Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi piˇ laˇ peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ September ha pa 1 nyi 8 nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 8 te leh 13 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ luˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve lehˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ maˇ biˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la htaˇ maˇ biˇ ve teˇ hpaˍ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, yaˇ ehˉ hk'e tawˇ yaw ve, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ nyi ma cawˬ ve leh, yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ la htaˇ, yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ ve yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, maˇ kehˬ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ gaˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hk'a biˇ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e, oˇ htaˇ gaˬ k'o ngaˬ hk'a biˇ shiˍ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hoˆ beh taˍ-oꞈ. Mehˆ shiˍ, haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi k'o, geh gaˬ iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ kehˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Geh gaˬ iˉ kaˆ lawˬ k'oˆ ve chaw India mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ ehˍ nyiˉ ehˍ tiˍ hpfuhˇ ehˍ ve iˉ kaˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, haꞈ pehnˇ ve mehˆ shiˍ te nyi k'o, kehˬ mawˬ ve k'oˆ ve chaw, haꞈ pehnˇ ve hoˆ beh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˇ ve haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. Love is blind, blind tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ ve mehˆ shiˍ maˇ cawˬ, g'a haꞈ laˇ k'oˆ lehˬ, venˇbaˆ maˇ mawˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ lehˬ, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ awˬ shawˉ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ te 13 awˬ hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shawˉ teˇ taw, teˇ shawˉ teˇ taw, ngaˬ hui henˇ laˬ jawˬ laˬ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ law le. Chi beuꞈ lehˬ, yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a htoꞈ ma pa taw le. Yonˍ ve k'oˆ ve chi awˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, dawˇ law ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh gaˬ leh chaw daꞈ chaw kehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi oˇ kaˬ lo cawˬ chehˇ ve law. Chi pa taw leh, uiˍ jaˇ ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o haꞈ pehnˇ ve chi ve chi awˬ, a htoꞈ ma pa taw chi taw taw uiˍ ve le k'o, haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve lehˬ, yeˬ jaˇ ve yoˬ ce. Yeˬ jaˇ ve k'o chaw maˇ mehˇ puiˉ k'oˆ ve naˉ, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a teˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ luˬ puiˉ ce. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Bon maˍ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a puiˉ hk'a na hk'a ceuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ, maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve liꞈ hkawˇ, ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, iˉ kaˆ pfuhˍ leh kaꞈ maˇ suh, hpu piˇ leh kaꞈ vuiˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ a laˇ k'o, iˉ kaˆ pfuhˍ leh kaꞈ maˇ suh ceˇ. Hpu shi piˇ leh vuiˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ yeˬ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, hk'a peu-eˬ biˇ lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ luˬ puiˉ maˇ pa puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui haꞈ, teˇ hkui maˇ haꞈ, teˇ hkui haꞈ leh heuˆ daꞈ ve hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ cawˇ daꞈ leh baˬ daꞈ ve k'o, chaw awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ pa taw hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'o, chaw awˬ hkuiˉ puiˍ te lawˬ leh meuˇ hk'a gaˬ maˇ luˬ puiˉ ve, maˇ paˆ puiˉ ve, yeˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ haꞈ ve leh ceuꞈ ve aꞈ maˇ fuiˍ g'a law le. Ceuꞈ ve k'oˆ ve chaw a shu yawˇ nyi ma a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve, caˇ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o hk'aw leh, piˇ gaˇ ve, awˬ yawˇ aꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ te piˇ gaˇ ve k'oˆ ve nyi ma cawˬ ve. Chi pa taw ceuꞈ ve k'o heuˆ gaˇ ve cawˬ ve, haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o piˇ gaˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ chaw yeˬ ve yoˬ. Maˇ pa puiˉ. Pa k'ai k'o lehˬ, nawˬ haꞈ ve chi maˇ heˆ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve chaw biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawꞈ ve. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o yaˇ ehˉ hk'e dawˇ kaꞈ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ hk'e, chaw mawˇ hpehꞈ la k'o yaˇ ehˉ hk'e maˇ dawˇ k'o, biˇ la-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. K'o chi beuꞈ chi awˬ maˇ kehˬ ve mehˆ g'uˇ aꞈ nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ, leuˉ leh shiˍ la tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o maˇ biˇ ve aꞈ te leh awˬ meuˇ meuˇ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o biˇ la tuˬ, cawˬ k'o lo Liꞈ hpu hk'aw lo mehˆ g'uˇ hk'awꞈ maˇ kehˬ ve mehˆ g'uˇ hk'awꞈ nyi ve k'oˆ htaˇ, Ngaˬ hui 13 yaˍ suhˍ k'o 1200 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mehˆ g'euˆ yeˇ hkui yehˇ chehˇ ve mehˆ g'euˆ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Haˉ pui baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ leˇ te htuiˍ leh a shu yawˇ ve aˉ g'uiˬ ha gawꞈ gaꞈ g'a mawˬ ve hk'e ceh tiˉ cawˬ ve. Chi hkui ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mehˆ g'euˆ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw 1600 hk'awꞈ hpaˆ hk'e htaˇ taˍ te tawˆ la ve le, oˇ hk'e htaˇ taˍ leh yehˇ laˬ ve le. Chi pa taw leh, Pawˇluꞈ k'oˆ ve naˉ, maˇ kehˬ ve mehˆ g'euˆ hk'e nyi k'o, a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e naˍ maˇ shiˍ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o mehˆ hpfuhˇ tawˍ la leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chaw awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh hk'a tawˍ leh g'uiˬ ehˍ ba ehˍ g'a mawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Raˍbiˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ma k'oˆ le k'o, Moˉseˍ Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve chi lehˬ, maˇ kehˬ ve mehˆ g'euˆ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve hk'e ceh ve hehˉ k'oˆ ve naˉ, bawꞈ vaꞈ a ceh gawꞈ gaꞈ a ceh mawˬ ve hehˉ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a k'awꞈ mawˬ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh kehˬ g'a mawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve hk'a shuˍ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ hk'e le ve te yaˇ nehˬ te leh chaw mawˇ hpehꞈ la leh biˇ la ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te leh biˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, biˇ la kuiˬ hpawˇ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve lehˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ liꞈ bvuhꞈ tcuh laˇ k'o, le, haꞈ caˆ htaꞈ zuhˬ piˇ lawˬ leh beuꞈ caˆ htaꞈ ngeh piˇ lawˬ k'oˆ ve le. Beuꞈ ve awˬ chi suhˉ ceh teˇ cawˬ piˇ le, chi suh suh taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw awˬ deh leh maˇ cawˬ cehˬ, caˇ htaꞈ caˇ ma te chi suh suh caˇ k'ai piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ uˉ ma haꞈ ve htaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ leuˇ k'oˆ ve, haꞈ uˉ ma htaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ leuˇ k'oˆ ve chaw, awˉ lawˉ peuˇ taˇ haꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ tiˉ k'o, awˉ lawˉ peuˇ haꞈ ve hk'e nawˬ htawˇ k'awꞈ haꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˉ lawˉ peuˇ haꞈ ve k'o, laꞈ haˉ mawˬ leh laꞈ haˉ haꞈ ve k'oˆ ve chi, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ law, awˬ pa awˬ e law. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw la ve htaˇ paw la, oˇ po htoˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ, po htoˇ ve ngaˬ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ chi yawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve yaˇ mehˆ hpfuhˇ g'a mawˬ a htaˇ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh cawˬ ve law. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ kaˍ lo maˇ heˆ law. Oˇ haꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw k'o G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve haꞈ ve teˇ ceuˬ le. Agape haꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, hk'a peu-eˬ piˇ leh haꞈ ve, a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 5 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui haꞈ lo maˇ diˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ laˇ ve hk'e le te leh haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ beh hoˆ taˍ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ daꞈ tcuh kehˬ tcuh gaˇ k'o, haꞈ pehnˇ ve ceh tiˉ cawˬ piˇ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ g'uiˬ ceh hoˆ a leh, haꞈ pehnˇ ve ceh nyi mawˬ k'o hk'a peu-eˬ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, haꞈ pehnˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ te 13 chi ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve le k'o, 12 awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn, awˬ to teˇ to hk'aw awˬ hk'eun laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn, lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ yawˇ k'oˆ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chi hk'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ bon maˍ puiˉ ve, tawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh puiˉ ve le, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ laiˉ ceuˬ g'a ve, hk'aˬ hk'e ve g'a g'a hk'aˬ hk'e te puiˉ g'a te puiˉ, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Haꞈ pehnˇ ve chi G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh laˬ ve chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ puiˉ k'o G'uiˬsha haꞈ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh loˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hpu shi maˇ heˆ, cuˇ yiˍ maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ, aˉ yaˇ maˇ heˆ, kanˇ paˆ maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve biˇ leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ htaꞈ hoˆ beh piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ k'o, hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a miˬ jehˬ g'a jehˬ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi shiˉ nyi hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hoˆ beh taˍ leh, haꞈ pehnˇ ve leh uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shiˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw k'ai leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, tanˇ ve loˍ ve chiˇ aꞈ ve, g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ hui tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ tuˬ gu taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ leuˉ leh shiˍ puiˉ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi k'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ to hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve chi leuˉ leh yeˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to htaꞈ chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ, caˇ mehˍ tcuh laˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ laˇ sheˍ, hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh hawˉ beuˬ hawˉ taˆ g'a hpuˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ ve hk'e, g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co leh awˬ g'aw shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.